Геннадий Айхи ҫырнӑ Халал ҫын мӗскершӗн ҫуралать вулаканӗ Алевтина Яргунькина Юнкӑ клубӗнчи Юнкӑ драмкружока ҫӳрекен. Ҫӑлтӑр ҫуралать ҫиҫме, курӑк ҫуралать ӳсме, пӗлӗт ҫуралать шума, ҫумӑр ҫӗр ҫине ҫума. Халь эпир тем те пӗлетпӗр, чул та ҫуралать вӑл тетпӗр. Ҫын мӗскершӗн ҫуралать, акӑ вӑл утма пуҫлать, улӑхра чечек курать, ҫын илем мӗнне туять. Акӑ ҫут тӗнче тӑрать чултан, Шыв тӗпне ларать арман, Ҫумӑрпа ҫиле сӑнать, Пуш хиртен вӑл сад тӑвать. Кун пирки эпир пӗлетпӗр, Ҫын тӗллевӗ ӗҫ вӑл тетпӗр. Пурпӗрех йӗтем ҫӗрле Тинкерет-ҫке ҫӳлелле, Ҫӑлтӑр ахаль мар ҫиҫет, Хай патне ӑна чӗнет. Тахҫанпах Поэт каланӑ: ҫын ӗмӗтленме ҫуралнӑ. Ҫын тӗнче уҫлӑхӗнче, уйӗ ун мӗнпур тӗнче. Ҫӑлтӑрсем патне ҫитет вӑл, килти пек туять вӑл, ӗҫлет. Ҫӗр ҫине анать этем, Акӑ унӑн тусӗсем, ак савнийӗ юнашар, ашшӗ-амӑш, ку ҫеҫ те мар, савӑнмалӑх, юратмалӑх, ӗмӗр пурӑн савӑнмалӑх. Ҫын ҫуралнӑ юратма, ҫакӑ вӑл аслӑ туйӑма, ӗҫлесе те кӗрешсе, халӑхпа пӗрле ӳссе, хӑй ҫӗршывӗнче тупма.